Malawi Brief. Tsopano ndi nthawi ya nkhani madzulo pa Times TV lero pa 20 December 2025. Munkhani yathu yoyamba, Malawi Human Rights Commission yati chisankho chimene chinachitika mdziko muno mwezi wa Septemba chinayenda bwino. Mu ripoti lake bungwe layamikiranso Malawi Electoral Commission MEC kamba koyendetsa bwino chisankhochi. Komabe bungwe lati pakufunika ndondomeko zabwino zoonetsetsa kuti ufulu wa anthu makamaka aulumali osiyanasiyana ukulemekezedwa pa chisankho. Teresa Ndanga ndi mmodzi mwa makomishonala a MHRC ndipo akuyankhula ndi mtolankhani wathu Mercy Matonga. Tikufunitsitsa kunena kuti lamulo likhazikitse ndithu lamulo lo walimbikitsa kunena kuti azitha kulandira mauthenga okhudzana ndi chisankho komanso tsiku la chisankho azitha kulandira chithandizo choyenerera chosapereka chikayiko kunena kuti mwina pamene tikumuthandiza nzathu amene ali ndi ulumali tikhalanso ngati tikumuwuzira kunena kuti asankhe ndani koma pakhale lamulo lokhazikika lothandizira anzathu aulumali. Moderator wa Synod ya Blantyre ya mpingo wa CCAP Mbusa Reynold Mangisa walimbikitsa mgwirizano pakati pa abambo mu mpingowo. Amangisa alangizanso abambo kuti azikhala amoyo wachitsanzo otukula manja m'madera komanso dziko. Iwo ayankhula izi atatsekulira msonkhano wa masiku awiri umene utumiki wa abambo mu Synod ukuchititsa mu mzinda wa Blantyre. Daniel Zimba akufotokoza. Msonkhanowu omwe ndi wa masiku awiri kuyambira lachisanu mpaka loweruka wakhazikika polimbikitsa abambo kukhala atsogoleri komanso kutenga udindo potukula dziko molingana ndi mawu a Mulungu. Ndipo amodereta a Synod ya Blantyre mu mpingo wa CCAP Mbusa Reynold Mangisa wati Mulungu adamulenga mwamuna ngati mtsogoleri komanso munthu wa udindo pobweretsa mayankho mu dziko, choncho mwamuna akatayirira udindo wake zinthu zimasokonekera. Iwo alimbikitsa abambo kumachita maubale ndi kumagawana mzeru za mmene angatukulire mabanja awo komanso dziko pogwiritsa ntchito mawu a Mulungu. Ndipopeza analengedwa ngati woyambirira abambo azipereka utsogoleri. Komanso pomuyika munda wa Edeni Mulungu anamuwuza Adamu kuti ntchito yako ndiyo udziyang'anira mundawu komanso kuwulima. Mangokamba kwakukulu kufunikira kwa abambo kukhala oyang'anira bwino chuma chimene Mulungu anachipereka kuchika mdziko komanso kusamalira anthu amene Mulungu anampatsa kuti awasamalire. Ndipo mkulu oona za utumiki wa abambo mu Synod iyi Mbusa Moses Chitawo wati cholinga cha msonkhanowu ndi kulimbikitsa abambo magawo osiyanasiyana miyoyo yawo. Chifukwa chakugwa kumene achitika pa Genesis chapter 3 munthu anati ayeni chimene Mulungu anamulengera. So angakhalenso kumbali ya azibambo kuli mavuto ambiri. Chifukwa chake Blantyre Synod mamasomphenya ake omfikira munthu thupi moyo mzimu anaonanso kuti nkofunikira kuti kukhale utumiki wa azibambo okuti umwempeso mzibambo abwerere pa chimene Mulungu anamkonza kuti. Amakufason Kapalamula kuchokera ku Presbytery ya Nchewu mu mpingo wa CCAP anali nawo pamwambowu. Ineyo ngati bambo zindithandizanso kwambiri kuti mwina ndisinthe machitidwe a zinthu komanso ndikukhala chitsanzo ku banja kumene ndikuchokera komanso kudera kumene ndikuchokera komanso kutindana kuti ndimayimira ngati Presbytery ya Nchewu ndi kuti ku Presbytery ya Nchewu tikuyenera kuti tipereke uthenga umenewu. Msonkhanowu umachitika pakatha zaka ziwiri zilizonse ndipo chaka chino pa msonkhanowu palinso akuluakulu ochokera ku masinodi a Nkhoma ndi Livingstonia mu mpingo wa CCAP. Mpingo wa ECG The Jesus Nation Church walimbikitsa anthu mchigawo chakumwera kuti apite ku mapemphero a usiku amene wakonza. Mkulu wa mpingo mchigawo Bishop Anne Kauya wanena izi pamwambo olimbikitsa anthu kukapezeka ku mapempherowa pa 31 December mu mzinda wa Lilongwe. Mamembala a mpingowu agawanso kalata zoyitana anthu okhala mu mzinda wa Blantyre ku mapempherowa. Akauya akufotokoza. Tiri pano kuitana anthu tikuwauza anthu za crossover imene Major One waichula kuti Victory Night. Aichula kuti Victory Night tonse tikuziwa kuti Major One akhala kuvutika ndi milandu yosiyana kufikira pamene chipambano chinabwera pa moyo wawo. So ngati chipambano chinabwera pa mtumiki chimakhala chabwera pa dziko lonse. So tonse tikuziwa kuti chipambano chimechi ndi cha tonse. Ndi chifukwa aipanga kuti Night of Victory. Ndiye tikuwaitana anthu kuti apite ku Lilongwe akasangalala nawo limodzi pa Victory imene onse amene akudwala amene ni mavuto osiyana amene ali ni milandu amene nyengo zawo zizokakamira sizikusintha usiku menewo akalandira chipambano ndipo moyo wawo sukakhala chimozimozi. 2026 anthu ambiri akhala ndi chipambano chino chimene azipanga. Akatswiri ati ali mang'ono akukumanabe ndi mavuto ambiri amene akuwalepheretsa
kupeza misika ya phindu ya zokolola zawo. Mkulu wa Agricultural Commodity Exchange for Africa Esther Kawale watinso alimi ambiri samadziwa kumene angapeze misika yokhazikika ya zokolola zawo. Akawale ayankhula izi pa msonkhano wokambirana za misika yokhazikika ya zokolola umene wachitikira mu mzinda wa Lilongwe. Rebecca Chimchika Matemba wadza ndi zambiri. Kawale anati kusowa kwa ndalama zobwereketsa alimi komanso zipangizo za ulimi zotsika mtengo ndi vuto limene alimi akuluakulu komanso ang'onoang'ono akukumana nalo. Iye anati alimi ambiri amakumana ndi mavuto ogulitsa zokolola zawo chifukwa chosowaso misika komanso chidziwitso komwe alimiwo angagulitse zokolola zawozo. Ndikunali kuti tione kuti kodi eni yake amene ali alimi amene amalima how best can they akhoza kupindula bwanji ndi ma structured markets. Titani kuti iwowa akhalemo azitha kugwiritsa nawo ntchito ma structured markets amene tikuona kuti ma big processors, ma big buyers akupanga nawo benefit. Ndipo mmodzi mwa anthu ochita kafukufuku ku sukulu ya Uluwana Athabi Chilongo ati boma likuyenera kupititsa patsogolo misewu komanso mosungiramo zinthu kuti alimi adzitha kusunga zinthu zawo pabwino komanso kuthandiza kugulitsa zinthu zawo ku misika yabwino. Tinapeza kuti ndithu kafukufuku amene aonetsa kuti zimene zili zofunikira zikhoza kutukula chuma chathu cha dziko lino, koma kuti zichitike pakufunika zambiri zokuti mbali zonse sitingangosiyira boma lokha, ngakhale bomalo ndi limene lindi mbali yayikulu chifukwa ndi imene lingapange zonena kuti misikayi iziyenda bwinobwino, kumationa kuti aliyense ali ndi gawo lake, kuyambira boma, kuyambira ifeyo ngati akafukufuku, komanso alimi eni ake, komanso ogula mbewu. Padakali pano mkulu wa bungwe la Agra kuno ku Malawi Elufe Banda Nyirenda wati cholinga cha bungwe lawo ndi kuonetsetsa kuti alimi mdziko muno akugulitsa zokolola zawo kudzera m'misika yokhazikika komwe angapeze mitengo yabwino. Mkulu wa mabwalo a milandu mdziko muno Rizini Mdzikamanda wati ntchito yotanthauzira chilankhulo ndi gawo lofunikira kwambiri poweruza milandu. Mdzikamanda ayankhula izi pamwambo operekera masetifiketi kwa maakalaliki komanso anthu olemba nkhani za mabwalo a milandu. Anthu amene alipo 16 amaliza maphunziro omasulira chiyankhulo ku mabwalo a milandu. Mercy Matonga akufotokoza. Mdzikamanda anati maphunziro andofunika kwambiri kamba kuti mabwalo a mdziko muno nthawi zambiri amagwiritsa ntchito Chingerezi pomwe anthu ambiri mdziko muno amayankhula Chichewa. Aphunzira zinthu zina ndi zina pambuyo kuti naona kuti zimativuta bwino ndithu kuti kanthauzire zina zochoka mChingerezi kupita mChichewa, kuchoka mChichewa kupita mChingerezi, kuchoka mChingerezi kupita mChilankhulo zimene munthu amachimva zimativuta bwino ndithu. Ndipo mmawu ake mmodzi mwa akuluakulu ochokera ku sukulu ya ukachenjede ya Nzuzu a Wellman Kondowe anati pa nthawi ya mulandu wa chisankho mu chaka cha 2019 panaoneka zovuta zambiri maka pa nkhani yomasulira chiyankhulo. Timafunanso adziwenso kuti kwenikweni kamati kumasulira nkhani kumayenda modani mkhoti, komanso adziwe kuti malamulo amati chani pa nkhani zotanthauzira nkhani mkhoti, komanso timafuna adziwe mawu ena ndi ena amene amakhala kuvutirapo tikamatanthauzira. Ndipo mmodzi mwa imwe anatenga nawo gawo pa maphunziro a Alexander Tepeka ochoka ku Zomba anati maphunziro anali ofunika kamba kuti chiyankhulo ndi chimodzi chimene chimatenga nawo gawo lalikulu pa nthawi yoweruza milandu. Maphunziro amene atithandiza mochulukira kwambiri chifukwa kuti uchite interpret mawu a malamulo, kuti munthu amene wabwera kuzasoma kapena wasumiridwa kuti amve kuti chilungamo chayenda motere amafunira kuti atanthauziridwe momveka bwino. Maphunziro wawo omwe anali amasiku asanu athandizira ogwira ntchito ku mabwalo ochokera mzigawo zosiyanasiyana za mdziko muno. Kulandiraninso mulipoti lathu lapadera tikubweretsa poyera ena mwa mavuto amene anthu amakumana nawo pa nkhani yakapezedwe kachakudya. Mulipoti ili Wezi Gausi anayendera malo otayirako zinyalala amtaya mu mzinda wa Lilongwe kumene anthu ena akumakatenga chakudya chotayidwa nkumakagulitsa m'misika zimene zikuyika miyoyo ya anthu pa chiopsezo. Zambiri mulipoti lapaderali. Pamsika wa area 23 mu mzinda wa Lilongwe anthu amabwera kuzafuna chakudya cha manja awo. Koma kumbuyo kwa mitengo yotsika ndi malonda ochuluka
kuli mchitidwe wina woopsa umene ukuchitika. A Evarista Sadrak anakhuzidwa ndi zimenezi ndipo iwo adakathera ku chipatala. Nkhani imene ndiyomvetsa chisoni komanso yodandaulitsa kutengera ndi zinthu zimene zikutengedwa zinthu zosakhala bwino kumalowetsa m'misika. Komano tiona ngati kuti anthu amaona ngati akuthandizika pamene akuononga miyoyo yawo. Chifukwa zinthu zolazo akazitenga ndikubweretsa m'makomo pamene zikabwera pansika ndikugulidwa zikupeza kuti zikufalitsa matenda osiyanasiyana ngati kutsegula mimba komanso akupeza kuti anthu akusafala matenda osiyanasiyana. Ndiye timapempha ngati kuli kotheka mchitidwe umenewu timafuna tiuchepe. Kukaliyeka kufupi ndi dera lomweli kuli a Frank Mathapa akunena kuti amadziwa komwe nyama zina zimachokera. Akuti anthu amapita kumalo kumene kumatayidwa zinthu ndikukatenga chakudya chimene chatayidwa kubweresanso m'misika. Ndizoona kuti wali kuipa kwakukulu ndi mavuto amabweresa makamaka kunkhani yokatenga zinthu zoonongeka monga nkhuku zolamikaka. Kwambiri chomwe chimachitika zimenezi ndi umphawi, koma umphawiwo sukhala wabwino chifukwa umapereka mavuto kwa anthu achete oti zinthu sizikuwakhuza. Choncho kufunika kuti mfundo zimenezi zifatikhazikise kuti zinthu zimenezi zisamachitike. Times inapita kumalo kumene kumatayidwa zinthu mu mzinda wa Lilongwe kuti akazionere okha.